الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Ay atmaten, aql-aɣ dayem di 10 yyam ineggura n Remḍan. Iqqar-d أحد الصالحين, iqqar-d: ad ṣelliɣ a nnbi fell-ak, ṣṣlat ɣef nnbi ṭṭaher, netta i d bab n ccfaɛa. Taqsiṭ n lmut ziɣ tewɛer, acḥal iberdan tesɛa, i yebɣu yiɣzif leɛmer, labud ad d-taweḍ ssaɛa. Ccher-agi n Remḍan, aql-aɣ i 10 yyam-is ineggura, ur yettɛeṭṭil ara ad iruḥ ad isafer, ad ɣ-yeǧǧ. Amdan ineslem, ilaq ad yesteqsay ay atmaten iman-is: anda yella Remḍan iɛeddan, iruḥ, izzi-d Remḍan nniḍen. Anda la-ten lɛibad iɛeggden iseggasen iɛeddan, xilla deg-sen i yerzan ar Rebbi subḥanahu ɛezza wa jalla, ar ddar laxira. Ilaq linsan ad d-yaki, ad iḥṣu ddunit-agi d tiqenṭert. Nekni c'est des passagers sur terre. Ilaq linsan ad iḥaseb iman-is. Am akken i d-iqqar Sidna Ɛumar: acu xedmeɣ i ccher-agi n Remḍan? Ma uẓameɣ s tteḥqiq, ma xedmeɣ Rebbi subḥanahu ɛezza wa jalla, ma yufa-d iman-is illa wanda yecceḍ, ilaq lɛebd ad yesteɣfer. Qqaren imusnawen: lɛebd isteɣfren, lɛebd ixedmen ccer iwexxer, yesteɣfer, Rebbi subḥanahu ɛezza wa jalla iɛeffu, iɣeffer. Rebbi subḥanahu s ṛṛeḥma-ines, kul tameddit, في منتصف الليل, yettṣubbu-d Rebbi s yiwet ṣṣifa tettliqi s lkamal-ines, s lɛaḍama-ines, yessawal-d i lɣaci. Ma yella wara d-isteɣfren, ad d-iẓall snat rkaɛi, ad d-isteɣfer, ad yendem, ma yella kra n ccer ixdem, i yi-d-yaf nekkini ad s-ɛfuɣ. Ma yella win ara yi-d-iḍelben, nekkini ad t-in-kafiɣ. Ma yella win ara yi-d-iseqsin, nekkini ad t-in-ǧawbeɣ, alama i d-ilul lefjer. Tiswiɛin-agi isemma-yasent Rebbi nnafaḥat, bimeɛna lfurṣ. Ilaq ay atmaten ur nettḍeyyiɛet ara lfurṣat-agi. Ilaq linsan ad ikter deg dduɛa, ilaq linsan ad ikter deg nndama, ilaq linsan ad iheggi iman-is. Iqqar-as أحد الصالحين: a lmumnin, xedmet Rebbi, tarwiḥt ittraǧu-tt ssfer. I ddenya nɣib irkelli, ad nruḥ akk meẓẓi meqqer. Lmut d abrid wer nexli, kul yiwen iḥudd-as leɛmer. Lmut mi ara d-testeqsi, ur tesɛi ula d axebber. Bab-is mi ara t-id-sami, ur izmir ad tt-iwexxer. Tarwiḥt ma yusa-d ad tt-yawi, tanefsit ad tbedd am usɣar. Ad yeɛfu Rebbi fell-aneɣ, ad ɣ-isellek Rebbi leṣlaḥ-nneɣ uqbel ad ɣ-ifat, ad iqbel Rebbi Remḍan-nneɣ d Remḍan-nwen. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.